guys, may Bontics. May bago tayong vlog. Akyat tayo ng Mount Namborsia, Aguilar, Pangasinan. Antay lang. Shawiti! Bontix TV.